Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀаьхьадазар, суна тӀаьхьадазийла шу бохуш дерг, шена муьтӀахь хуьлийла шу, ша шуьга де аьлла долуш долу хӀума амар кхочушдаргахь, шайна хьарам долу хӀуманах шу юхадовларгахь, шен суннатан тӀаьхьадазаргахь муьтӀахь хуьлийла шу боху. Нагахь санна вай пайхамарна тӀаьхьадазар, шу шен тӀаьхьахӀиттар бохуш дерг, шен суннатан шу тӀаьхьадахь, тӀаккха АллахӀ Дала шу дукха дезар ма ду шуна боху. كان الصحابة رضي الله عنهم, вай пайхамаран асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, уьш хилла-кх Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и везаргахь тӀех сов дукха везаш хилла-кх царна боху. Делан Элча, уггар Делан Элча дукха везарг мила вара аьлча, шайна хьадало масал долуш, шайна дийца дийцарш долуш, пайхамаран асхьабаш хилла-кх и Делан Элча дукха везаш. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, Абу ХӀурайрате дийцина хьадис ду хӀара, вай пайхамар аьлла-кх: «لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين», аьлла-кх вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шух ийман визна хир ма дац боху маьӀна ду аьлла, ийман хир ма дац аьлла ду иза, делахь Ӏеламнаха боху, шу ийман дуьззина хир ма дац аьлла боху маьӀна ду боху. Шу ийман дуьззина хир ма дац шуна, шуна нагахь санна ша дукха ца везахь, шайн ден-ненал, шайн доьзалел, массо а адамел ша шуна дукха ца везахь, шу ийман дуьззина хир ма дац аьлла. И бохург Ӏеламнаха боху цунна. Шу ден-ненал, шайн доьзалел дукха везар ша бохуш долчух маьӀна хӀун дара аьлча, шайн ша де аьлла долуш долу хӀума, ша дина долуш долу амар, шайн дас-нанас аьллачул, шайн доьзалхочо шайга аьллачул а, муьлххачу адам хьадаьккхича, цу муьлххачу адамо аьллачул амарел ша аьлларг шуна лакхара хетахь, шуна и лакхара ца хетахь боху маьӀна ду и боху. Я да, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара дан мегар дац шуна, хӀара ма делаш аьлла долуш долу хӀума, и шуна кхечара аьллачул а шуна лакхара ца хетахь, шу ийман дуьззина хир ма дац аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏумар бин Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, вай пайхамаре шена и аьлча, цо и аьлча: «Я РасулаллахӀ», аьлла цо. «Я РасулаллахӀ, шен са доцучул кхечарах массарал дукха ма веза шена хьо», аьлла цо. Шен са доцучул массарал дукха ма веза шена. Вай пайхамар аьлла: «Я Ӏумар», аьлла, «والذي نفسي بيده», шен са карахь долчу АллахӀ чӀагӀо ма йо ша, аьлла цо. ЧӀагӀо еш дуьйбина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан ийман дуьззина хир ма дац хьуна, хьайн силла а хьуна ша дукха ца везахь, аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча Ӏумар бин Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, цунна тӀе а вахана элира боху: «Я РасулаллахӀ, хӀинца сайн сил дукха веза шена хьо», элира цо. «الآن يا عمر», элира вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «Я Ӏумар, хӀинца хьан ийман дуьззина ду хьуна», элира цо боху. Юха хаьттина хиллера боху Ӏумар бин Хаттабе: «Ва нах, хьо юьстахваьлла юха тӀе а вахана, ахь хьайн сил дукха веза аьлла, тӀаккха ала ма элира», аьлча, Ӏумар бин Хаттаб элира боху: «Ша юьстахваьлча Делан Элчано шега дина долуш долу хаттарна ойла йира ша. Шен сил дукха веза те шена, ца веза те шена аьлла. Ойла йичахь, ша велча хӀун хир дара те аьлла ойла йира ша. Ша велча цхьа стаг валар бен кхин хӀума хир дацара. Амма Делан Элча велчахь, и цунна цо хӀума хилла, и лаахь, хьо массо а бусалба нахана зулам хир дара цунах», элира боху цо. Цунна ойла йичахь, оцу Делан Элчанна хӀума ца хилийта, оцу бусалба нахана хӀума ца хилийта, шен са цхьа мах ца хийтара шена тӀаккха, элира боху цо. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха везар масалехь дийцина ду-кх. Ас-Сулхьул-Хьудайбия бохуш юьйцуш хезна вайна. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Макка хьаьж даьхка воьдуш, къурайший Маккахь болчара иман диллий, къурайший цигахь бакъболуш царна новкъарло царна дуьхьа тӀемаш бинчул тӀаьхьа, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хьаьж даьхка заман чохь, тӀом бан хьарам йолуш йолу хан хилла иза, оцу заман чохь вай пайхамар ша хьаьж даьхка воьду аьлла вахча, цаьрга воьдучу хенахь цунна къурайшичун хиира вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаьж даьхка вогӀуш вуй. Цунна дуьхьал вахийтира цара боху. Ӏурват ибн МасӀуд бохуш хилла-кх, цу заман чохь царна шайна юкъахь цхьа лераме волуш волу стаг хилла иза. Хийла паччахьаш болчу нахана юкъахь хӀун леладо хууш, паччахьаш болчу цига хӀун леладо хууш, и массо а маьӀӀе вахийтича, дӀай-схьай хьажаш чӀогӀа лераме волуш волу стаг хилла иза. ГӀой цига Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и сацаве аьлла. ДӀа тӀе а вахана, вай пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, ша тӀекхаьччахь, цунна къамел дан волавелира и цунна царна боху, Делан Элчанна царна. Ша къамел дечу хенахь, оцу муьлххачу дойнехь долуш долу шина агӀонгахь цхьа маслахьат дан гӀертачу хенахь, цхьа хӀума шена агӀор, алсам шена пайда болчу агӀор хьадаккха гӀерташ хуьлу-кх оцу Ӏурват ибн МасӀуд, оцу Делан Элчанна царна лаккхара къамел дан волавелира иза. Шайгахь ницкъ алсам бу, шаьш шорта а ду, аьлла, и цуьнга къамел дан волавелла. Цунна ша къамел дечу хенахь, цунна тӀекхойкхуш, цунна маж хьалаца олий куьг кховдадора цо бах, ша цунна къамел деш дӀа, ша цунца къамел дечу хенахь. Оцу юха вай пайхамар юххехь лаьтташ МугӀира ибн ШуӀайб бохуш хилла пайхамар сахьаби. Шен карахь долуш долу тур тӀера мукх тухура цо бах цунна. Цу куьг хьал масаза вай, дӀадаккха Делан элчане маж олий, куьг олий, оцу куьг тӀера мукх тухура цо цунна бах. Оцу кепара шига кхин къамел ца дайтичахь, оцу кепара Делан элча ларвеш шайна гичахь, оцу ша царна и вахчахьана, цигара дӀаваххалц оцу дехьа пайхамар асхьабаш оцу Делан элчанна царна муха лоьцу тидамаш бохуш хиллера цо бах. Цаьрга хьаьжна, цара хӀун леладо хьаьжна, ша цӀа вирзичахь, ورجع عروة إلى أصحابه, цул тӀаьхьа къурайшийчу юха болчу юха веара бах иза Ӏурват. Цо элира бах цунга: «يا قوم, хӀай нах, — элира цо цу шен къурайшийчу, — валлахӀи, ша Византий паччахьаш болчохь хилла ша, Персий паччахьаш болчохь хилла ша, хӀара даккхий яккхий пачхьалкхаш хилла уьш. Эфиопи паччахьаш болчохь хилла ша. Амма, валлахӀи, шена дайна ма дац, цхьана паччахьа оцу Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сахьабаш оцу пайхамар, оцу Мухьаммадан бечул лерам беш ма ца дайна шена цхьана паччахьна», — аьлла цо. Ва пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан багара туй дӀа ма ца кхуьссу цара, аьлла, цуьнан багара туй лаьтта охьа ма ца дужи цара, оцу цхьана куьйга тӀе доьжна бан Делан элчан багара туй охьадужийча ма бац уьш. Эхь ахь доьжна долуш и туй хьакхвеций, шайн юьхь тӀе хьоькхуш, шайн догӀмаш тӀе хьоькхуш, шайн цунах беркат эца гӀерташ, иза кепара ма хуьлу уьш. Ва пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн цхьа хӀума де аьлча, сиха ма ло уьш цхьа хӀума цо де аьлларг дан гӀерташ. Ва пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ламаз эцна долуш долу хи къовсий, вовшийн лечча хьал тӀе болий, вовшийн къуьйсуш ма хуьлу цара уьш бах, аьллера бах цо. وإذا تكلم خفضوا أصواتهم. Ва пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца къамел дечу хенахь, шайн аьзнаш таӀийна оцу Делан элчанна цо деш долчу къамелана лаха охьатаӀадой ма хилара церан, гӀийла дуьйцуш ма хилара цара къамелаш. Оцу Делан элчанца царна къамел дечу хенахь, оцу Делан элчане бӀаьрг дуьхьал хьовсуш къамел ма ца до цара, оцунна хьалха охьатаьӀна хуьлуш ма бу уьш. Оцу кепара ма бу оцу пайхамар асхьабаш, аьлла цо. Оцу кепара болчу оцу наха оцу Делан элчано шайна кховдийна болуш болу некъ хьаэцийша царах, элира цо. А Делан элчано царна кховдийна болуш болу некъ хӀун бара? Аша иман диллар ду аша, я вай цхьаъ висалц, вайх цхьаъ висалц и тӀом бийр бу, я хӀара тӀом цхьана хенана хӀоккхул ца машар бу вай аьлла цхьана хӀуманна, хӀоккхул шеран дӀататта аьлла, хан дӀататтийтира бах цо. И кхо условие, оцу кхаа условиех тӀом ца беш совцур ду вай аьлла, оццахь и машар бира цара бах. Иштта и санна долуш долу пайхамар сахьабех Делан элча дукха везар, Делан элчан лерам бар, пайхамар сахьабеш муха хилла кхин цхьа дийцар ду кхара, Савад ибн Ӏазия бохуш хилла кхара. Бадрехь тӀам тӀехь уьш дӀахӀиттина, керста нах царна уьш дӀахӀиттина, дуьхьал уьш дӀахӀиттина, тӀаман кечлуш боккхучу хенахь, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, могӀанаш дӀанисбеш дӀаволавелира бах вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ДӀанисбе могӀанаш аьлча, оцу Савад вахархо хьалхаваьлла дӀахӀоьттинера бах. ТӀеваха тӀехь коч яцара цунна, дерза дегӀ долуш вара иза. Иза могӀанал хьалхаваьлла дӀахӀоьттича вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а вахана цо шен карахь йолу дечиг, гай дечигах а хӀоьттира, Савад, дӀанисбе могӀа аьлла, дечиган царна юхатеттара цо и бах. Оцу Савада элира бах: «يا رسول الله، وجعتني, лазий ахь ша», элира бах цо. «وقد بعثك الله بحق والعدل», хьо Дала бакъо яхьаш, нийсо ян вайтина ма ву хьо, я РасулаллахӀ, элира цо, шега хьайн чӀир ецийта шега, элира цо бах. Ва пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо шега и аьлча, шен тӀера коч дӀа а яьккхина, шен дегӀ гучу а даьккхина, вай пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀан, хьанех, шен чӀир эца», аьлла, дечиг дӀакховдийра цо бах цунна. Оцу Савадас, оцунна ахьа таьӀна тӀекхеттина марваьллара бах вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И мара а ваьллина, цунна дегӀа тӀе барчаш баха волавелира и, тӀехьекхо волавелира и цунна бах. Оцу Савада вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира бах цунна: «Я Савад, и хӀун дара, хӀун бахьана дара ахь и шена динарг?» аьлла аьлча, оцу Савада элира бах: «Я РасулаллахӀ, хьуна ма-гарра, вай дӀахӀиттина тӀеман кечдина ду-кх вай. Шена лиъна, элира цо, тахана тӀаьххьара шен дийнахь, хӀокху шен дегӀах Делан элчан дегӀ хьакхадойла, шен цӀоканах Делан элчан цӀока хьакхайойла лиъна шена», элира бах цо. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен везар иццал и шена совдаьлла, оцо и дине хиъначохь, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна доӀа дира бах цунна, АллахӀе диканца воьхуш доӀа дира цунна бах. Кхечу сахьабичо, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена дукха везаш хилар, цхьана дийнахь вай пайхамар волчу веана элира бах цо: «Я РасулаллахӀ, со сайн чохь волчу хенахь, хьо ца гича шен хан яьлча, шен дагана сагатбай, там ца йича меттиг ца карабеш, ара а иккхина ша ваьхьа хьал бӀаьршина ца гичахь, шен са паргӀат ца хуьлу шен. Я РасулаллахӀ, элира цо боху. Я РасулаллахӀ, шен вахар дагадеъчахь, ша велчахь, ша лахара даржехь хир ву ша ялсаман чохь, хьо лаккхарчу меттехь хир ву хьо, я РасулаллахӀ, ялсаман чохь хӀун дийр ду те ша хьо ца гучу хенахь аьлла. Цунна дагадеана, и шена дагадеъча, гуттар сингаттам сов боху шена, элира цо пайхамар сахьабичо. И аьлчахь Дала, оццахь Дала Къуръан чу аят доссийра: «ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا». ТӀаккха Дала оцу меттехь Къуръан чу аят доссийна: Далла, Делан элчанна муьтӀахь хила болуш болу нах, уьш хир ма бу хьуна مع الذين أنعم الله, АллахӀ Дала шена дика дина болуш болчу нахаца хир ма бу уьш, пайхамаршца, овлияшца, Делан новкъа тӀехь гӀазотехь дӀакхайкхина, уггар лакхара даржехь хир болуш болчу нахаца хир ма бу уьш, элира боху, Къуръан аят доссийра цунна, цунах суна са паргӀато ма елира цунна боху. Хубайб бохуш вуьйцуш хеза хир ву вайна, пайхамар сахьаби. Ва пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Бадрехь тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа, мушрик нах дукха байинера цигахь. И байина шайн нах байина болуш болчу наха чӀагӀо йира-кх, оцу Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш чӀогӀа дӀадоькъур ма ду шаьш, шайн дин долуш долу, шайн диниг дӀадоькъур ма ду шаьш аьлла. Далла лиънера-кх и Хубайб бохуш волу пайхамар сахьаби лацийта цаьрга. Царах пайхамар сахьаби вуй хиъна, и хьалаьцна, дӀа а вихкина, массо а Макки чохь берш арабевлла, и шайн чӀираш эца аьлла арабевлла болуш болу хӀора стагана церан чӀагӀо йира цара, хӀара Хубайб хьалаьцна дӀа а вихкина, хӀораммо цхьацца чов еш тур тухур ду, хӀора шайн вийна волуш волу стагана тӀера оцу Хубайбе тӀехь чӀир оьцур ю вай аьлла. Массо а тӀе а воьдуш, цунна урс Ӏуттуш, тухуш, тӀера паттарчий йохуш, оцу кепара и чевнаш цунна ечу хенахь, цуьнга элира хьуна боху къурайшичо: «Я Хубайб, лаарий хьуна?» — элира боху цуьнга. «Хьуна лаарий? Хьайн меттана Делан элча волуш, хьо хьайн цӀахь хьайн доьзалца хуьлий лаарий хьуна?» — аьлла, алара цара боху. Цо и аьлча, оцу Хубайбас элира боху: «Валлахи, — элира, дуй беза бу цо боху, — валлахи, со цӀахь сайн доьзалца паргӀат волуш, оцу Делан элчан когах бакъ Ӏоттавалийтина ма ца лаара шена», — элира боху цо. Оцу кепара, оцу Делан элчан цхьа жима долуш долу цунна зулам ца хилийта, жима долуш долу цунна цатам ца хилийта, шайн синош дӀанур долуш ма бара, оццул Делан элча дукха везаш ма бара хьуна уьш боху. Ва пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь шен асхьабашца хенахь Ӏачу хенахь, оцу цхьана куьйгахь кӀелхьара доьллина дашо мухӀар дайра цунна боху. Ва пайхамар хьалаьцна цунна куьг озина мухӀар хьадаьккхина, кхоьссина дӀадахийтира цо боху. Цхьаболуш болу нах бу-кх, и жоьжахатин цӀераш хьа а оьцуш шайн догӀмаш тӀейохкуш бу-кх цхьаберш, элира цо, кхоьссина мухӀар дӀадахийтира цо. И цул тӀаьхьа шайн къамел дина Делан элча цу юкъара дӀавахчахь, оцунна гонах лаьттина болуш болу асхьабаша элира боху, оцу накъосташа элира: «ХӀей, хьанех, — элира, — и дӀакхоьссина долу и мухӀар хьа а эций, хьайна хьанал долчу агӀор леладехьа, кхечу гӀуллакхана леладехьа», — аьлла, элира боху цо цунна. Оцу стага элира боху, оцу сахьабичо: «Валлахи, — элира цо, — Делан элчано дӀакхоьссина йолу хӀума хьаэцар ма яцара ша. И шена хьанал долчу агӀор, и шена леладан йиш йолуш тӀехь, оцу Делан элчано хьаэцна дӀакхоьссина йолу хӀума хьаэцар ма яцара ша». Оцу кепара, оцу сийлахь волуш волу Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул муьтӀахь, оццул дукха везаш, оццул Делан элчано де аьллачунна тӀехь тӀаьхьабезаш, Делан элчано ма де аьлларг, цул тӀаьхьа шен хьарам некъ, хьанал болуш болу некъ шен карийча, оццул чӀогӀа ма бара уьш, оцу Делан элчано бохучунна муьтӀахь болуш, и Делан элча везаш ма бара уьш боху. Оцу сийлахь волуш волчу АллахӀа и Делан элча дукха везаре дигийла вай, оцу дукха везар вай Делан элчан вай суннатан тӀаьхьадазар дара-кх вай. Вай суннатан тӀаьхьадазар дара-кх вай. Вай Делан элчано вайн гайтина долуш долу, дитина долуш долу суннаташ вай леладар. Вай деш долуш долу Ӏибадаташкахь, коьрта Ӏалашо Ӏибадаташкахь вай тӀаьхь-тӀаьххьара хенан чохь вай суннатехь ледара вай довлар. И суннаташ дахьара аша, хьан хӀокху дичахь хьан суннат ду хьуна, сиха ма лахьара шу, вай ламаз тӀехь. ПаргӀат шу хьан тахана хӀокху пӀераскан дийнахь шу хьадаьккхина дара-кх шу. 2 минот, 3 минот кхин хан ца ялора вай, и суннат ламазаш дина хьо араваьлча, и суннат дахьара аша даьлча, суннатан тӀехь ледарлонаш еттар бу вайн кегийнашка. Уггар хьуна новкъа хетарг хӀун ду хьуна аьлча, валлахӀи, тахана вай кегийчара догалаш дуьйцуш ма ду иза. Уггар новкъаниг хӀун дара хьуна аьлча, кху чуьра ара а ваьлла, уьйтӀа дӀа а хӀоттина, хабарш дуьйцуш, ламаз ца деш, ара а ваьлла, хӀоттар лаьтташ верг, ну, уггар новкъаниг и ма ду вай. Цхьана накъоста боху соьга: «Хьанах, ахь иштта цаьрга ара ма довла, аша цара лаамаш де аьлча, ахь цхьа иштта, цхьа иштта ца хета хьуна царна», боху, ахь иштта ма ала цаьрга. Валлахи, ас тахана сайн доггалаш, ас цаьрга олуш долу хӀума, ас кхин муха ала деза цаьрга? Тахана царна и ламаз тӀехь ледарло яр, Дела хьахор тӀехь ледарло яр, тесбихь даккхар тӀехь ледарло яр, вайна хаа ма хаьа, вай дийца ма дийцина, цунна хуьлуш йолу ял ма йийцина вай. Вай и ял хууш лаьтташехь, и ас вай, хьанех, хьайна тесбихь даьккхина хӀунда ца волу хьо ара? Ла хьанех, ва тӀаьхьара суннаташ дина хьо, ламаз сов дера ма дац хьуна. Вайна хаьа и хьан обязательно доций. Вайна хаьа ахь и ца дича хьуна къа хир доций. Вайна ма хаьа иза. Амма ахь и дича ял хуьлий ма хаьа вайна иза. ХӀунда ца до те вай и ламаз? ХӀунда ца до те вай и дан дезаш долу тӀаьхьара суннаташ дина, тӀаьхьара тесбихь даьккхина, пахка хьайн Деле дуӀа дина, Деле хьаста а велла, ма хуьлу кху чохь хьайн Ӏибадат дина хӀунда ца волу те? ХӀокху эрсийн дийнахь, цхьана дийнахь вай ша долу хӀума дитина хьадогӀуш вай хилчахь. 5 минот вай хьелахь, 6-7 минот мел тӀех хьелахь, кхин кху чохь хьелуш ма дац вай. Оцу сийлахь волуш волчу АллахӀа вай дегнаш самадахана, оцу Далла хьесталар тӀехь, оцу Ӏибадат тӀехь Дала вай Ӏамалш тойойла, Дала вай дегнаш, вай дегӀера малонаш дӀа а яхана, оцу Далла Ӏибадат дар тӀехь соьга дохура вай. اللهم اغفر.